Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yah, tabi bala peninga begulai baru kitai kelemai tu ba tusun kelima ensera Keling enggau Kempi Padi Matak Kayau ari Tuchung Bukit Rawan tu ke ujung ke agi. Au aha nya alai begulai kitai kelemai tu sama bala beperindang kita ke udah ngereja pengawa sehari-hari. Em mambam endar hari, hari pagi ujan mega baka nya menyadi dek kami ditu nya alai tentu laun kita nerima ari aku. Aram kitai mending ke Tusun kelima ke sekali tu. Ya. Nya ya. Nyadi emparan nyebur sebayan iya ke meda antu ke bebulu muka kelambi diri empu ke nyu bebali nyadi mensia sigat endar. Tubuh belikau manah endar menyadi pantang dipeda emparan nyebur sebayan. Nya alai duai ke duduk dedugau de kerangan mit sungai Gemit keruang sungai nya. Nya alai antu nya madah ke iya sepengudah ke bali nyadi mensia. Enti bisi maya iya igat, aku ukai semuti nyadi antu bebulu panjai beketu aja. Aku ulih nyadi antu ke mit laban nya segi karung. Karung nya nunda ke jaku aku. Ti aku ngasuh karung kelambi aku nya bebulu, di ga meda iya bebulu nya. Lalu ti aku ngasuh kelambi aku nya ngasuh aku nyadi antu tinggi. Nya meh penyadi aku. Nya alai aku pedis, pedis ka dikelala, pedis ka temu. Tu ke ngasuh menyadi aku bala menyadi aku nya enggai begulai enggau aku laban meda aku bisi pengelebih ari suba ari kelia. Aku nentu ka. Meri sida iya kelambi nya enggai ke sida iya salah guna. Pia mega aku enda meri orang sengapa, mensia sengapa. Ba munyi ku aku ke madah gedi dulu dom. Gedi udah nyebut. Penatai ari menua Panggau Libau. Lalu aku mega ninga deh nyebut orang ke benama lalu ba apai Kunching kenu kudi. Puluh taun ke udah lalu, kala apai di Unching ti Unching ke sebut di nya mansa menua aku. Lalu aku madah ke diri empu antu belikau maya tu laban chara aku mansut ke diri empu ari Wong Gerugu Batu. Ingat aku. Iya munching manuk biring betaji sulat bengkung pirak bujang pegari tampa. Iya madi uncha manuk banda bujang pegari tampa rita anak bujing ngom penang. Nya. Enda nya salah kini dom. Pengingat nya lama amat udah. Nemu nya agi idup kini apai diunching. Pia ko cherita antu nya tadi sepengudah bali nyadi mensia sigat mengenarau. Ukir batu buah iya pantang nya. Nya alai emparan nya bur sebayan. Dalam ati munyi tu engka amat mega suba apai sida mindah bejalai sebedau aku datai ngagai menua mensia. Anang irau diaya anang irau laban. Kati ku nyebut tah ku penda menemu nusut ke enggau dik. Idi nadai ngawa dik enti di emparan nya bur sebayan. Ti di tanah ari menua Panggau Libau. Barang ku dik nyaut aku. Nganak ka ku tau, ngapai ka ku tau. Emparan enda sama sebaka enggau orang. Au nya meh agi idup apai aku. Pegila bisi sida datai da menua tu laban ka bebalas. Nya meh tuju pejalai kami. Nyadi kayau kami da batak apai aku ari menua Panggau Libau, apai aku Keling Rasi Nading enggau apai aku Keping Padi Bujang Melimbing Besi. Seduai iya ngemai bala ari Panggau Libau, ari Emperan Panggau, debai ari menua Batang Lumbai, debai mega ari menua Gelong. Kayau besai kami sekali tu. Huh. Nya jaku Emparan lebuh seduai ke dugau hari nyudah malam nyadi peda da Emparan lalu nungku ke batu api pelalu nyadi maya nya. Nyadi antu belikau tu tadi iya ke meda Emparan bejaku iya munyi tu ngagai Emparan. Aku emparan terus terang aku madah. Penemu menyadi aku dua iku antu gerasi diri menyadi tinggi. Nya alai aku pengerari kediri empu tujuh kami menyadi semua iya. Kami lima iku enda sepenemu enggau seduai iya tang kami beserara. Empat iku menyadi ku ke bukai enda aku nemu tunga endur iya. Aku meh kediri ri ke mangkang tu lalu dua iku nya. Ah nya meh tusah enda ku ka madah ukai enggai madah ke di kelebih ari nya. Keba nya aku selalu mali diri empu nyadi antu bebulu beketu nyadi antu tinggi nyadi antu ke mit. Laban aku enggai siti aja ditemu menyadi aku dua iku nya laban duai aka ngerampas kelambi aku tau. Iya dini endur menua seduai iya dah pia ku Emparan ngambi ke nyamai kami ngatur. Ti ulih kami nekat ti dulu ngambi ke seduai enda nyaup enda nulung bala sida Apau Ulap. Laban Apau Ulap Ukai kediri iya aja ke tulung gerasi dua iku nya. Lalu bisi siku orang nya metuai jerit Rengung Langit. Huh. Pia da ku jaku Emparan madah ke ngagai te nya tu tadi antu nya. Sigi enda bula nyadum enda nya bula igan Emparan. Apa ulap mega ngembuan kelambi ke diberi entu gerasi. Tang kelambi nya enda baka ngaku. Enda sumpah iya mayuh. Nya ke ngasuh duai suba enda puas ati, kelambi seduai semina naka pemesai antu gerasi aja. Tang siti pengelebih kelambi seduai iya. Enda tembus gasak ke besi. Kingat ke jaku aku nya dom ke igat. Enda ulih depan tap ngena besi. Nya memparan ngenung iya merening ngagai belikau. Nyamai te nyebut nyadi au bujang belikau. Ngena nyamai nyebut iya entu laban iya udah nyadi mensia da peda emparan diatu au Bujang Likau. Nya alai perening mata emparan tadi ke ka nemu reti iya ke ni ku di nemu iya enda ulih pantap deh. Sigi enda ulih. Kala aku suba belaya enggau menyadi kami nya. Siku ke biak agi lebuh duai iya siku ketuai kami endar lalu nya mah kedua sama dia nya alai duai menyadi nya. Lebuh maya kena liat amat dipantap aku igan. Ukai nya endur bukai ku mantap nang teba pegu dipantap aku. Enda tepakai ke nya. Nya mah ku ka nesen-sal aku suba dom. Tang nadai utai bukai ke desua ka aku ngagai apai di Unjing. Aku meh ke meri apai di Unjing suba nyabur ke begela chundur kedang sepuh ari belakang. Nya pemeri ku ngagai iya laban aku nadai keresa ke bukai lebih ari nya ke patut dempu mensia. Ka pa ku enda meri nya ga ku nadai pilih. Ti salah pantap ba orang ke kering berantu duku nya nemu patah tang aku enda kala nyebut ngagai Igat munyi nya suba lebuh maya ke mupuk ninggal ke endur tu. Tang betaun dah nya dah anak aku nesal dalam ati aku meri utai ke enda patut ngagai iya. Tenedai mega ku enggau. Nya emparan lalu bejaku enggau iya, Nadai nya ngawa. Nya utai ke kemisi di maya nya. Nadai disalah. Idup apai aku nyentuk ke sehari tu beberita benama iya belambar belinsar. Anang irau ke nya. Lalu duku dek nya ke benama Nyabur Chundur Kedang sepuh ari belakang. Bisi orang ngempu nya diatu. Laban Unching udah meri ngagai iya. Ha. Ila medi nanya iya empu. Laban Unching udah patah duku nya suba iya lalu ngena duku ari menua Panggau Libau ke diberi apai iya Keling empu. Ukai enda rindu, ukai enda ke nguna munyi ku iya. Au nadai nya salah ku enda mengutuk nya ke salah ku empu. Pia ku antu nya panjai cherita seduai bantang tu menyadi tang aku ke netak pandak enggai ke kita ngenyu ngasai ke nyasai ke belakang tak keba iya siri danyi panggau libau besangkut paut utai ke suba utai ke diatu. Ti enda nyu nadai ukai besiri ku reti iya nemu kita utai ku aku. Nya alai cherita jaku seduai iya dia deh emparan. Laban hari ke nyuka tengah malam dia iya bejaku. Naka tu aja aku ka matau endur tu laban pegila datai bala mayuh bala kami. Eh nadai ngawa semua utai ku deka pansai aku ngena lengan aku nyedum dia endur kitai. Ba nama nya kitai deh. Aku enggau. Anang irau. Aku enggau. Laban aku enggai ngasuh bala menyadi aku menyati bala anak mensia. Enggai ke bala anak mensia salah guna semua utai ke penemu ke diberi seduai iya. Enda tau enda ditekup ti bejaku. Ti ke mantap enda tau enda disilat. Pentap baru. Enda ku nagang enda ku ngetanka. Ku enggau kita, pia ku Bujang Likau tu tadi madah ngagai Emparan. Aah baka ni ku tua tu dah. Nadai meh nya ngawa enti baka nya. Ditu mendur ngaga dunju bala pegila neh. Au ditu mah. Nyadi baka tu ku tu. Aku bisi bala da rumah panjai. Adik aku ngayang langit kudi. Iya ngena kelambi mit iya mega tama ngagai kuta menua Paulap. Lalu dedin mega bisi menyadi ku Gurang enggau ipar iya Lupi. Nya alai ba runding aku, aku tu ka ngerayap meratika kuta menua ka meda baka ni gaya. Pia da ku jaku emparan nya bor sebayan madah ngagai Bujang Likau tu tadi. Aaa enti baka nya enda guai aku ngiar ke semua utai tu ngambi enda dedinga bendar-bendar udah nya baru tuah sama mupuk. Au mah ti baka nya. Nya alai seduai lalu angkat nyadi semua utai diar ke memagang. Enggau chara ajih seduai ke sama berantu. Amat kering ga Bujang Likau nya. Huh. Pantang nya manah endar. Ngeling tubuh. Kasak ke tenggau pancha bulan. Tembu da seduai kenu konsra. Dia demparan nya bor sebayan iya lalu ngangau ngena tali ati ngagai aki iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Munyi tu jaku iya. Aki nyadi palan udah retipan manah-manah udah disedia. Anang irau ke endur ke udah ditanda ngena sumpit telaja. Dia mendur kitai aki. Lalu padah mega ngagai apai aku Unching. Bisi orang lelengau ke iya rindu ka betemu enggau iya. Nya alai penatai kita pagila lalu ditu anang ke bukai aki. Nya alai malam tu. Aku enggau Bujang Likau kenuai deka napat ke rumah panjai ngena chara kenuai mah laban ka meda kuta pintu menua ka meda rumah panjai lalu ka nemu nama utai ke patut. Ukai enda arap ke ngagai bala orang bukai tang ngambi ka kumpu meda ngambi ka kumpu merati. Nya alai ke tanah tu udah agi agih endur kitai deka bedunju belangkau ngenduh bekau mansuh kitai ari tu. Nya alai ke bedau nya ke ka datur aku ngambi ke iya nadai ke penanggul udah nya baru ku madah utai ke lebih. Nya alai jaku ke munyi tu aki. Enti aku nadai datai ngalih ke mua ke lemai laban kita datai deka tengah hari. Enti aku nadai datai ngalih ke lemai anang nganti aku. Laban aku ngena chara aku empu ari dalam nyin aku aki. Kingatka. Tua ulih berandau ngena tali ati bepadah ngena chara nya. Pia deka Emparan madah ngagai Keling. Reti nya tadi enti iya enda datai lemai uhh iya segi nyerang ari kubu menua ari alam nyin. Anang nganti iya. Laban diri atu iya nyerah manggaika semua utai ngagai aki iya dua iku. Au muchu aku enda nangi ke dei ni chara ke deka dei gedi udah madah. Enda maku ngatur utai ke lebih ari nya. Nemu dei reti utai ko ga aku. Ni teka pematut ko nuan nya maya. Ke bukai nya serah ke nuan aki dei. Pia ko Keling madah ngagai Emparan. Au mah. Nya alai dikalih kitai mega menyadi dikenang kitai munyi tu laban ukai siku, ukai siti, ukai semina segenteran aja. Kitai nyu ngenang bala orang ke tinggal da tuchung Bukit Terawan kerejaga indai Imban uhh nya meh sida iya ngarap ke pemujur. Bala tuai rumah tu deh. Au aaa. Ngarap ka pemujur ke ulih sida iya ngambi ke ila ila sida iya ulih idup lantang ba menua nya kelebih agi ke pemulai laki iya empu Pak Imban. Ngarap ke enjup enggau Imban ulih ngambi laki iya. Nya alai, dikenang kitai ga orang da emperan panggau. Baka nya mega pengarap. Pengarap selampai ngian dalam ati iya selalu berundingka aku tu jarang enda mindah pia dek ku iya taja ukai lelaki. Taja ukai orang ke patut nyerang numbang baka kayau ke bukai tang nya meh kala enggau seapai ngachah ke menua orang. Nya alai baka nya mega kenang da menua Batang Lumbai. Em. Bini Pengayau Bantin, bini Gentung Tarir Maung mega bejaku munyi nya dalam ati ngarap ka bala. ulih ngereja pengawa enggau ke patut enggau pengelantang. Nya alai ngalih kitai ke atas ke langit ngagai menua Panggau Libau lendat Debiau Jelai Isang. Dia dekumang nyadi iya mega ngarap ke pemujur sekali tu laki iya matak kayau, kayau besai. Au. Seruran dikemata dijaga iya belama. Ti enda nilik dichapak penilik ba maya ke makai, iya deka nilik ninjau ngena tinchin pengajih iya, iya ka nemu. Semampai ngarapka pemujur. Au nya alai dikenang kitai agi pejalai Kerebatak Keling Gerasi Nadim Bujang Berani Kempang enggau aka iya ke Padi Bujang Meli Besi. Singkang nadai ngindik tanah munyi ku aku laban tiga bulan pejalai ke tetak ngagai tiga hari. Nya alai nyudah tengan pejalai sida iya nuntung demperan siti. Besai emperan nya kenu ku ensera. Ha. Lama nadai dipeda. ke utai ke bukai. Taja iya emperan tang kayu tumbuh. Ooh. Besai bedijir. Nya alai Keling lalu bejaku ngagai aka iya. Ngetu dulu kitai aka, aku ka merati ke baru. Bekeni ko pengarap bala tu tadi nama utai ke sedia, nama utai ke debai. Pia ko Keling. Au mah. Nya alai Keling lalu ngemai bala iya nuduk kediri empu ngenduh demperan panjai nya besai palan endur. Duduk bala anak, bala menyadi, bala unggal, bala uchu duduk magang-magang. Lalu aku ka ngasuh kita Berati ke perengka laban kitai. Kira ke mengalih ke tengah hari mua ka pagila datai kitai ba palan penganti. Em tanda sumpit laja. Pia deh ku jaku Keling madah ke orang bukai. Jalai lalu bantai ke semua ni keresa ke bisi diperati ke memagang nadai utai ke tinggal. Nya meh. Umpang mit, gerasi ngasu tisi langit tauka anak pengayau ranggai. Iya duduk maya tu ditisi aki iya uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Nya. Heh. Pening iya mua aki iya. Pening iya dalam-dalam. Dalam ati iya bejaku munyi tu. Kasih amat aki orang. Beguna ke keresa diri empu. Tang iya udah besemaya meri aku duku iya empu ilang nerabang kumbai, kumbai pagi datai pagi, kumbai lemai datai lemai. Legi meh aku berandau enggau aki. Nya malu dalam ati ke bejaku munyi tai aja lalu da gegaru-garu iya pah ke iya bantang sirat nya tadi. Umpang mit nyadi au ka amat iya begulai enggau kiuncha sekumbang dalam pejalai macham utai pengawa dalam pejalai ke enda dikenang aku menyadi pa pemayuh mensia bekelekik sida kadang ketawa. Uhh Nya alai ku naka kita tu dulu uhh naka tu dulu. Kerinda randau seduai maki muchu nya tadi umpang mit gerasi ngasu tisi langit enggau aki iya uncha. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih.